Guðmundur Karl Tryggvason, kominn alla leið frá Akureyri til að taka þátt í Reykjavíkurmeistaramóti. Velkominn suður. Takk fyrir það. Hver er ástæða þess að þú kemur suður? Hún er kannski fjölþætt, en fyrst að bara koma og blanda geði við fólki þetta verið sunnan. Marga þekkjumaður og nokkuð vel og öðrum þekkjumaður. Svo óskaplega gaman að koma með hossin sín á aðra brautir, heldur maður ríður dagstælega. Komstu með marga hesta með suður? Tók með mér þrjár skjóttar hissu til að kemma á. Fjórgangi, allar í fjórgangi og tvær í taldi. Ok. Og hvernig hefur gengið? Þetta hefur gengið bara vonum framar. Ég er í bjóðslitum í fjórgangi, þarna í þessum öðrum flokki, eða ekki mesta flokki, heldur næsta flokki vinna. Já, fyrsta flokki. Já, fyrsta flokki og svo var ég búinn að renna hérna í töltið og það var alveg viður þetta árangur, það er ekki komið ljós hvað það endar. Þannig að ferðin borga sig? Já, hún er marg búin að borga sig þegar þetta er óskaplega gaman og skemmtilegt. Svo eigum við hérna fleiri hryssur í keppni sem að vinna fólki okkar er með í þjálfun og það verður gaman að fylgjast með þeim líka. Er ekki annars allt gott að frétta fyrir norðan? Það er bara algjörlega frábært að frétta fyrir norðan. Maður hélt að þetta væri svona eftir sögunum eitthvað betra en við erum sunna, en það er alls ekki. Eruð þið Guðmundur, gangi þér vel áfram og takk fyrir spjallið. Takk fyrir bara.